Al-Fatihah. Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala wa ala bihi wa bi ulumi wa bi nabi sallallahu alaihi amin. Al-ma'qul, dalil logika yang menguatkan bahwa as-sunnah adalah hujjah. La yumkinu ora kongang apa al-amalu ngamal bi mujarradil ahkam kelawan melikini pira-pira hukum al-ijmaliyah kang umum kang global al-waridah kang tumeka apa ahkam fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an biduni bayani sunnah kelawan tanpa penjelasane as-sunnah. Wa kana lan ono apa tablighun nabi oleh nyampeake nabi sallallahu alaihi wasallam nyampeake wahya rabbih ing wahyune pangerane nabi iku bi amrayni kelawan perkara loro. Pertama, Iqra'il Qur'ani, macaake Al-Qur'an. Yang kedua, wa bayanihi lan jelasake lan oleh jelasake Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Wa bayani lan penjelasane Kanjeng Nabi ngono. Alaihi salatu wassalam. Jadi tidak mungkin kita mengamalkan hukum-hukum yang masih global di dalam Al-Quran tanpa penjelasan dari Kanjeng Nabi, tanpa penjelasan dari As-Sunnah. Karena Kanjeng Nabi sendiri ketika menyampaikan wahyu ini, pertama beliau itu membacakan wahyu secara umum, kemudian beliau jelaskan apa kandungan dari wahyu Al-Quran. Wa asbahat lan dadi apa asyariatu syariat dadi mutajassidatan iku dadi jasad ya. Dadi jasad maksud dadi ya terbangun ya fil Qur'ani jadi jasad apa namanya fil Quran yang dalam Al-Quran was sunnati lan sunnah ma'an hali bareng mutajassidah fil Quran was sunnah ma'an. Artinya syariat Islam ini menjadi utuh sampaikan dalam Al-Quran dan As-Sunnah secara bersamaan duna imkanil istighna'i tanpa kongang ngalap cukup bi yahdihima kelawan salah sijine Al-Qur'an awi sunnah anil akhir saking kang meneh. Wa dalilu zalika utawi dalile utawa buktine mengkono-mengkono la yumkinul amal bi mujarradil ahkam al ijmaliyah biduni sunnah iku qauluhu pengendikane Allah taala wa aqimus sholata wa atuz zakat. Kemudian ayat kutiba alaikumus siyam. Kemudian ayat walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Dan ayat wa halallahu al-bai'a wa harrama riba wa uhilla lakum ma wara'a dzalikum was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Ayat-ayat tersebut ini masih belum jelas maknanya karena masih global, belum terperinci. Wa nahwu dzalika lan padane mengkono-mengkono qauluhu ta'ala mimma nyatane ayat yuhtaju kang den butuhi utawa yahtaju kang butuh apa ma ilal bayani maring penjelasan wal idhahi lan yo
penjelasan. Dalam Al-Quran Allah mengatakan, berfirman, wa halallahu al-bai'a. Al-bai' ini bagaimana? Apa definisi bai' yang dikehendaki oleh Allah di dalam Al-Quran? Apa syarat rukunnya? Tidak dijelaskan. Datang Kanjeng Nabi untuk menjelaskan. Wa harramar riba. Riba tidak dijelaskan apa itu maknanya. Datang as-sunnah untuk menjelaskan secara perinci. Wa qad bayyana lan teman-teman jelasake sinten Rasul sallallahu alaihi wasallam kaifiyata iqamatis shalah ing carane negakake salat, nglakoni salat. Ini Kanjeng Nabi dawuh sallu kama ra'aitumuni usolli. Beliau perintahkan kepada umatnya untuk meniru beliau di dalam mengerjakan sholat, karena di dalam Al-Quran tidak dijelaskan secara detail tata cara tentang sholat. Wa ita az-zakat, wa ita iz-zakat. Wa ita az-zakat lan jelasake ing nekani zakat. Wa shauma Ramadan lan jelasake poso Ramadan. Wa ada asa'il haji lan jelasake ing ngelakoni biro-biro siar haji. Bagaimana mengerjakan haji? Dalam Al-Quran hanya hajjul baiti, tanpa dijelaskan tentang tata caranya. Ini semuanya Kanjeng Nabi yang menjelaskan. Wa syurutal bai'i ing lan ing syarat-syarat biro-biro syarat bai' was sahih kang sahih. Wa anwa ar-riba lan pira-pira macam riba al-muharram kang den haramno. Wa harrama riba, apa saja barang ribawi itu tidak dijelaskan dalam Al-Qur'an. Wa madza ibahatin nisa. Wa madza ibahatin nisa lan apa jenenge madza itu ruang atau wa madza ibahatin nisa lan cakupane halale wong wadon. Woi apa jenenge ghairil maharim sakliyane pira-pira mahram. Artinya siapa saja wanita yang dihalalkan untuk dinikahi selain mahram. Ini dijelaskan oleh Kanjeng Nabi. Wa makana qad ilyatilan panggonane nugel tangan wa ghairu dzalika lan sakliyane mengkono-mengkono kaifiyata iqamatis shalah. Wa bayanuhu lan utawi penjelasane Kanjeng Nabi ku wajib kene imtisalan krono patuh li amrillah maring perintah Allah azza wa jalla fi qauli ing dalam pengendikane Allah taala wa anzalna ilaika dzikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim wa anzalna lan nurunake sapa ingsun ilaika maring sira adzikra ing dzikir. Para mufassir menafsiri adzikra iki apa? Ai as-sunnah. As-sunnah artinya Allah selain menurunkan Al-Quran juga memberikan wahyu kepada Kanjeng Nabi melalui as-sunnah. Jadi as-sunnah ini meskipun toh perkataan Kanjeng Nabi tidak turun langsung dari Allah melalui malaikat Jibril, tapi juga merupakan suatu wahyu. Karena apa? Karena Allah Ta'ala sendiri yang dawuh wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Adzikra di sini juga sebenarnya bisikan dari Allah. Litubayyina, yang mana litubayyina supaya ento jelasake sapa sira linnasi maring manusa, jelasake ma ing iki lagi ma ing Al-Qur'an ya, ma ing Al-Qur'an nuzila kang den turunake apa ma ilaihi maring annas.
walau lam tubayyin lan lamun ta ora jelasake apa sunnah tilkal ahkam ing mengkono-mengkono hukum ya la ta'azzara mongko dadi angel apa tanfidhuha nerapake ahkam nglestarekake ahkam wa asbahat lan dadi apa sunnah as-sabitah kang tetep iku wajibatul ittiba kang wajib den ikuti fi jami'i mustamalatiha ing dalem sekabehane pira-pira kandungane as-sunnah as-sabitah sawaon niku padha uga abadan utawi yen to jelasake apa as-sunnah mujmalah ahkamil Qur'an ing mujmale pira-pira hukum Al-Qur'an au qayyadat utawa ngoyiti apa as-sunnah mutlaqaha ing mutlaqi Al-Qur'an au ansa'at utawa nyukulake apa as-sunnah hukman ing hukum jadidan kak manganya rasa kata kang mendel anhu saking hukum jadid apa Al-Qur'anul Qur'an kayak kemarin ya. Apa manzilatul Quran bin nisbah manzilatus sunnah bin nisbah ilal Quran itu ada kalanya apa muakkidun menguatkan, ada kalanya mubayyinun, ada kalanya ansa'at hukman jadid. Lah hal tadi li anna maraddaha karena teman sutuhune apa maraddaha gon baline as-sunnah fin nihayati ing dalem katoke ujung-ujungnya iku ilal wahyi al-ilahi maring wahyu ilahi, karena tetap sumber as-sunnah ini ujungnya adalah wahyu. Wallahu ta'ala Gusti Allah taala iku a'lana ngumumake sinten Allah zalika ing mengkono-mengkono maraddaha ilal wahyil ilahi sarahatan kelawan jelas fi qauli ing dalam pengendikane Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha wa ma yantiqu lan ora Allah ucap sinten Kanjeng Nabi anil hawa saking hawa nafsu in huwa ora ana utawi nutek ora ana utawi nutek iku illa wahyun angin kejaba wahyu yuha kang den wahyuake apa kang den wahyuake apa wahyun. Ara'ul ulama fi khabaril ahad. Ara'ul ulama fi khabaril ahad, pira-pira pendapat ulama ing dalam khabar ahad. Sekarang komentar ulama tentang khabar ahad. Kalau khabar mutawatir kemarin, khabar masyhur itu jelas bahwa khabar mutawatir yufidul ilma wal yakin. Dan wajib untuk diamalkan, diyakini dan diamalkan. Itu khabar wahid. Khabar apa? Mutawatir. Khabar masyhur kemarin kalau menurut Hanafiyah ini senajan ora yufidul yakin tapi apa? Adzon al-qariba minal yakin. Dugaan kuat yang mendekati kepada keyakinan. Itu khabar masyhur. Lah hukumnya bagaimana? Selain harus diamalkan, tapi selain harus diamalkan bisa wajib diamalkan dan juga bisa membatasi keumuman lafadz yang umum, bisa mengqayyidi lafadz yang mutlak. Ini menurut Hanafiyah ya. Itu kan kemarin. Dan sekarang khusus untuk khabar wahid ini ada sedikit perbedaan di antara ulama tentang hujjiyatuhu, tentang kehujjahan khabar wahid. Karena sebagian ulama ada yang tidak menggunakan khabar wahid. Ittafaqo sepakat sapa sahabatu sahabat wa tabi'una lan pira-pira tabi'in wa man ba'dahum. Nang dalam sakwise
awaman lan wong ba'dahu ing dalam sakwise tabi'un sepakat ala wujubil amali ing atase wajibe amal bi akhbaris sunnah kelawan pira-pira khabar as-sunnah pira-pira khabar sunnah al-marwiyah kang den riwayatake bitoriqil ahadi kelawan dalan ahad wa huwa marawahu al-wahid awil isnin wa huwa utawi apa jenenge wa huwa utawi khabarul ahad iku ma hadis rawang riwayatake hu ing ma sapa al-wahid wong siji awil isnin duna ayablugha kelawan tanpa yen to tumeka apa jenenge hadis tadi hadat tawatur ing pelanggarane hadis mutawatir awi syuhrati utawa hadis masyhur populer wa dzakara lan nutur sapa imamatul madzhab pira-pira imam madhab syurutan ing pira-pira syarat lil amali maring amal bi khabaril wahid kelawan khabar wahid. Jadi ternyata seperti ini semuanya secara umum sepakat khobar wahid ini bisa diamalkan, bisa digunakan sebagai hujjah. Nah, saya keliru. Semuanya sepakat ternyata. Semua sepakat untuk bisa diamalkan dan menjadi hujjah. Hanya saja yang terjadi perbedaan di antara mereka adalah mengenai syarat amalnya. Sebagian madhab ini ada yang ketat syaratnya. Sebagian madhab tidak mensyaratkan, seperti halnya Syafi'iyah. Nah di sini makanya dikatakan wa dzakara lan nutur sapa aimatul madzahib surutan ing pira-pira syarat lil amali bi khabaril wahid. Because ditasabbuti kelawan nejo apa? Mastiake, tasabbut itu yang memastikan. Minar riwayati saking riwayat wastib'adi ghairi sahih lan ngadoake kang ora sahih minha saking riwayat walahum lan iku kedue madzhab aimatul madzhab masaliku utawi pira-pira nggon ngambah fi hadza ing dalem mengkono-mengko iki kos ing dalem iki tasabbut wastib'adi ghairi sahih. Amal Hanafiyah anapun utawi ulama Hanafiyah iku fastaratu mongko nyaratake sapa Hanafiyah salah satu syurutin ing telu pira-pira syarat lil amali ketuwi ngamal bi khabaril wahid kelawan khabar wahid wahya utawi salah satu syurut iku ma perkara ya kang ngiring-ngiring apa ma. Hanafiyah ini paling ketat di dalam syaratul amal bi khabaril wahid. Yang pertama syaratnya menurut Hanafiyah Allah ya'mala yento orang ngamal sapa rawi orang ngawal bi khilafi ma kelawan bedani hadis yarwi kang riwayatake sapa rawi hu ing ma yarwi. Syarat yang pertama perawi hadis ahad ini perawi khabar wahid ini tidak mengamalkan suatu amalan yang bertentangan dengan apa yang diriwayatkannya. Lemilane fa in khalafa mongko lamun toh nulayani sapa rawi ing mayarwihi yofal amalu mongko utawi amal iku bi ra'yihi kelawan pendapate ar-rawi la bi riwayati ora kelawan riwayati ar-rawi. Seperti itu. Jadi apabila kok perawi ini mengamalkan suatu amalan yang bertentangan dengan periwayat dengan hadis yang ia riwayatkan, berarti dimenangkan amalnya, dimenangkan pendapat amal yang berdasarkan pendapat tadi. Amal yang berdasarkan pendapatnya si rawi, bukan riwayatnya. Kenapa kok demikian? Li'anna mukhalafatahu qarrata man sutuhuni
oleh nulayani rawi iku tak tamidu tetanggenan apa mukhalafah ala nasihin ing atase perkara kang busak hukum yang diriwayatkannya. Ittala akang mersani sinten rawi alaihi ing atase nasih. Jadi misalkan saya meriwayatkan hadis A, dan ternyata amal saya ini tidak sama dengan hadis A, malah bertentangan dengan hadis A. Nah, saya ini mengamalkan dengan suatu amalan yang tidak sama dengan hadis A, ini tentu karena ada penyebab. Nah, penyebabnya itu apa? Karena saya mengetahui ada dalil lain atau ada faktor lain yang menyebabkan saya meninggalkan apa yang saya riwayatkan, seperti itu. Karena tidak mungkin, menurut mereka, ini pandangan mereka, perawi akan bertentangan dengan apa yang diriwayatkan sendiri, kan tidak mungkin kalau tanpa ada sebab. Ketika dia bertentangan dengan riwayatnya, maka ini menunjukkan kalau ada sebab. Lidha krono arai iki ittala'a alaih ta'tamid ala nasin ittala'a alaih lam ya'malu, orang amalake lidha krona ara iki fa in khalafa fal amal bi ra'yihi iki lidha krona ara iki in khalafa fal amal bi ra'yihi lam ya'malu, orang amalake sapa Hanafiyah bi hadis Abi Hurairah kelawan hadis Abu Hurairah fi ghusli fi ghusli ma'dil kalab, ing dalam basuh bekase jilatan ini fi ghusli ma'adil kalbi, ing dalam basuh bekase panggonan cokotane asu. Adda ya, toko adda. Ma'addi ana tasdide ma'adil kalbi, panggonan cokotane bekas panggonan cokotane asu. Basuh sab'a marratin kelawan pitu pira-pira ambalan. Jadi Abu Hurairah meriwayatkan bahwa cara mensucikan bekas gigitan anjing itu dengan 7 kali basuhan. Itu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Tapi ternyata Abu Hurairah, amal yang dilakukannya ini tidak sama dengan hadis yang ia riwayatkan. Wa qalu lan ngendika sapa Hanafiyah, inna Abu Hurairah, temen sutune Abi Hurairah iku iktafa ngalap cukup sapa Abi Hurairah bil ghusli kelawan basuhan salasan kelawan ping 3, hanya 3 kali basuhan saja. Kama rawa ad-Daruqutni. Lah ini. Nah, karena di sini Abu Hurairah ini amalnya berbeda dengan yang diriwayatkan, maka Hanafiyah tidak mengamalkan hadis yang diriwayatkan, tapi disondong pada amalnya Abi Hurairah, karena Abi Hurairah ini tidak mungkin meninggalkan hadis yang ia riwayatkan tanpa ada penyebab.
menurut mereka penyebabnya adalah karena Abi Hurairah mengetahui dalil lain. Nah, ini pertama. Contohnya seperti itu. Yang kedua, Allah yakuna yen ora ana apa maudhu'ul hadis. Temane hadis. Nah, arane iku fima ing dalam masalah ta'ummu kang sumrambah wi kelawan ma apa al balwa balak. Ma ta'ummu bihil balwa ya berarti apa yang sudah menjamur, yang sudah menjamur sulit untuk dihindari. Wayak surulan ake apa wukuhu tumibane ma. Yang kedua, hadis ahad ini bukanlah merupakan hadis yang menjelaskan sesuatu yang ma ta'ummu bihil balwa, sesuatu yang jamak terjadi, yang banyak terjadi, yang sering terjadi. Kenapa kok demikian? Karena menurut mereka sesuatu yang ma ta'ummu bihil balwa ini tidak mungkin diriwayatkan secara ahad, mesti akeh sing riwayatno. Mesti akeh sing riwayatno. Jadi suatu masalah yang banyak dialami oleh manusia, masyarakat, lah kok dijelaskan hukumnya dengan hadis yang ahad, ini menurut mereka perlu dipertanyakan. Kalau memang ini adalah kalau memang hadis ini yang menjelaskan ma ta'ummu bil balwa, ini seharusnya diriwayatkan secara mutawatir atau setidaknya masyhur, karena tidak mungkin suatu yang banyak sering terjadi kok dijelaskan secara ahad. Ini maka umul bihil balwa ini gitu kok itu. Wayak suruh yang sering kita alami ya, keseharian atau perilaku-perilaku yang sering atau pengalaman yang sering kita alami, yang banyak mesti dialami oleh manusia. Misalkan tentang apa? Tentang toharoh. Tentang toharoh itu tak umul balwa. Kabeh wong iku tahu apa? Tahu cewek, tahu ngising, tahu nguyuh, tahu ngising. Seandainya ada hadis yang menjelaskan tentang tata cara nguyuh, tata cara bersuci dari nguyuh, lah kok diriwayatkan secara khobar, secara ahad, maka menurut mereka perlu dipertanyakan ini khobarnya. Wong nguyuh ini, cewek sangka nguyuh ini adalah sesuatu yang mesti dialami oleh umat manusia. Kenapa kok penjelasan hukumnya kok diriwayatkan secara ahad? Mesti ada yang tidak beres. Menurut mereka seperti itu. Ini standar seperti ini. Ini sebagaimana yang saya sampaikan kemarin. Ini penyebabnya di antara lain adalah karena mereka ini sangat hati-hati di dalam menerima hadis. Pada waktu itu di Baghdad, karena pada waktu itu di Baghdad banyak sekali hadis-hadis maudhu', hadis-hadis yang palsu. Untuk dalam rangka hati-hati ya mereka terapkan standar yang cukup ketat. Li'anna ma karena temen sudune perkara sa'nuhu. Ini sa'nuhu kang utawi tingkai ma iku kadzalika koyok mengkono-mengkono ma ta'ummu bihil balwa wa yaksuru wuku'uhu iku tatawafaru sempurna iku tatawafaru sempurna apa ad-dawa'i piro-piro pendorong faktor utawa pendorong ala naklihi ing atase nukil hadis bitoriki tawatur kelawan dalan mutawatir awis syuhrati utawa dalan kang masyhur. Kalau saya sering mencontohkan seperti ini.
Misalkan sampean budal Jumatan, ya, sampean Jumatan. Nah, Jumatan, yang mengikuti Jumatan itu kan banyak, jamaahnya banyak, tidak cuma satu orang. Lah, terus kemudian ada khobar apa? Setelah Jumatan itu, taruhlah sampean ketika itu tidak mengikuti Jumatan di masjid A, tidak mengikuti Jumatan di masjid A. Nah, tapi yang mengikuti Jumatan di masjid A sangat banyak sekali. Nah, setelah Jumatan sampean dengar kabar bahwa di masjid A ini sholat Jumatannya ini 3 rakaat, taruhlah. Sampean mendengar kabar itu dari 2 atau 3 orang saja. Nah, ini yang meriwayatkan itu hanya 2 orang saja dari sampean. Padahal yang mengikuti Jumatan di Masjid A ini bukan hanya 2 orang, tapi orang banyak. Tapi kenapa yang meriwayatkan cuma 2 orang? Sampean mesti harus curiga. Ini jangan-jangan apa? Berbohong ini orang ini kabar palsu. Seharusnya kalau memang di Masjid A ini benar-benar sholat Jumatannya 3 rakaat, yang meriwayatkan bukan cuma 2 orang. Yang memberikan informasi bukan hanya 2 orang, tapi tentu akan menjadi sesuatu yang mengguncang, suatu hal yang populer dan rame dan seperti itu. Yang mengikuti Jumatan itu banyak. Nah, orang satu desa misalkan. Tapi kok diriwayatkan cuma 2 orang saja. Berarti ini khobar ini jelas tidak bisa diterima. Informasi dari 2 orang ini yang mengabarkan bahwa 3 rakaat di Masjid A ini tidak bisa diterima. Karena yang meriwayatkan cuma 2 orang. Padahal ini yang mengalami, yang mengikuti Jumatan ini banyak, bukan hanya 2 orang. Fariwayatuhu mongko utawi riwayat hadis bitorikil ahadi kelawan dalan ahad iku turisu ngelahirake riwayat asakka ing mamang fi subutil hadis ing dalam tetepi hadis, maka mesti sampean akan ragu ini tenan ora iki. Lidha krono are iki turisu sak fi subutil hadis lam ya'malu, orang ngamalake sapa Hanafiyah bi hadis raf'il yadain kelawan hadis ngangkat angkat kuwi mau bi hadis raf'il yadaini kelawan hadis ngangkat tangan loro indar ruku ing dalam nalikane ruku fi sholat ing dalam sholat tidak diamalkan. Karena sholat ini yang mengerjakan kan bukan cuma 1-2 orang saja. Kenapa kok yang meriwayatkan hanya segelintir orang? Padahal yang melaksanakan sholat ini banyak sekali dari kalangan sahabat. Kenapa yang meriwayatkan cuma 1-2 orang sahabat saja? Nah, ini menurut mereka hadis yang tidak bisa diterima. Karena apa? Isi hadis ini adalah ma ta'ummu bihil balwa wa yaksuru wuku'uhu. Allah yakuna, yang ketiga Allah yakuna yen to ora ana apa hadisu hadis iku mukhalifan kang lulayan lil qiyasi maring qiyas. Ini wal usulilan piro-piro apa jenenge dasar syar'iyah kang bangsa syar'i, piro-piro dalil syar'i maksudnya ngono. Piro-piro dalil asy-syar'i. Idza kana ing dalem nalikane ana sapa arrawi prawine iku ghairu faqihin ora faqih. Ini juga diiktibar ini ya. Ini penting. Perawinya iki faqih atau tidak. Ini juga menjadi pertimbangan tersendiri. Perawi hadis ahad ini orang yang faqih, perawi yang faqih atau tidak, ini juga menjadi pertimbangan. Khususnya apabila
isi hadisnya adalah yang berkaitan dengan hukum syar'i. Nah, kalau hanya tentang cerita, tentang apa namanya akidah, maka ya tidak disyaratkan perawinya tidak ditipar perawinya ini faqih atau tidak masalah, tidak menjadi pertimbangan. Kalau yang hadisnya ini temanya adalah tema hukum syar'i, maka dilihat dipertimbangkan perawinya faqih atau tidak. Lidza karena iki alla yakun al hadis mukhalifan lil qiyas idza kana rawi ghairu faqih lam ya'malu orang ngamalake sapa Hanafiyah bi hadisi Abi Hurairah kelawan hadis Abi Hurairah. Kenapa Abi Hurairah tidak diamalkan dalam masalah ini? Karena menurut mereka Abu Hurairah itu ghairu faqih. Menurut Hanafiyah Abu Hurairah itu ghairu faqih. Miloni Abu Hurairah kan tidak termasuk fuqaha us-sahabah. Tidak termasuk dari fuqaha us-sahabah. Ahli fikihnya dari sahabat, kalangan sahabat. Ahli fikih dari kalangan sahabat itu ya Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud. Siapa namanya Ibnu Umar. Terus Khulafa ar-Rasyidin 4 itu ahli fikihnya dari para kalangan sahabat. Nah, kalau Abu Hurairah ini tidak masuk dari kalangan ahli fikihnya para sahabat. Meloni ketika riwayat Abi Hurairah ini bertentangan dengan riwayat Ibnu Abbas atau Ibnu Mas'ud, ini biasanya para mujtahid ini memenangkan riwayatnya Ibnu Abbas karena Abu Hurairah dianggap bukan dari fuqaha sahabah. Bi hadis Abi Hurairah fi saati ing dalem wedhus. Al musarrati kang den basujone lali aku. Ngebeng napa? Kang den napa? Kang den ngebengno. Ya Allah, lali basujone. Ya ngebengno ya. Ngebeng iku maksudnya apa? Pawane dikumpulno, susune dikumpulno, gak diperes-peres. Warad disoin lan balikake sak sok min tamrin saking tamar ba'da halabiha ing dalam sakwise meres apa jenenge sah ba'da halabi yang dalam sakwise meres sah al musarrat tadi. Lianna hadza, kenapa menurut Hanafiyah ini tidak bisa diamalkan hadis ini? Lianna hadza karena maksudnya iki hadis Abi Hurairah iku mukhalifun kang nulayani lil muqarrari maring perkara kang den tetepake fi qawaidid doman ing dalem pira-pira kaidah doman. Wahwa utawi al muqarrar fi qawaidid doman iku raddul misli balikake pepadan fil misliyati ing dalem barang kang ana pepadane. Fil misliyati ing dalem pira-pira barang kang ana pepadane. Wal qimati lan balikno qimah fil qimiyati ing dalem pira-pira barang kang den qimah kang den aji kerta artinya yang tidak ada pepadane. Lah ini kan seperti itu, kaidahnya kan raddul misli fil misliyat waradul qimati fil qimiyat atau fil muqayyam ya, perkara yang bisa ditakwim. Fil muqawwam. Oke, seperti itu hadisnya sebenarnya seperti itu. Akan tetapi kaidahnya seperti itu. Akan tetapi ada hadis yang secara khusus ini mengecualikan masalah kambing musarrat. Hadis ini berbunyi bagaimana?
al-musarrat ini cara domannya adalah dengan mengembalikan satu sok tamar, kan seperti itu. Ini dalam bab musarrat, dalam bab fikih dijelaskan secara detail. Nah, ini menurut Hanafiyah, hadisnya Abu Hurairah ini bertentangan dengan qiyas, dengan hukum asal, bertentangan dengan hukum asal, dengan hukum yang umum. Maka dari itu menurut Abu Hurairah, menurut Hanafiyah tidak bisa diamalkan ini hadis Abu Hurairah. Nah, seperti itu. Wa mukhalifun lan kang nulayani li hadis maring hadis al-kharraju bid-dhaman. Ai al-ghunmu bil ghurmi. Lianna hadzal hadis yaj'alu al-ghullah milkan liman takunul ain al-madmunah fi milki. Di hadis krono ono hadis kok krono wa mukhalifun lan iku nulayan li hadis maring hadis al-kharraju bid-dhaman. Al-kharraju utawi al-kharraju utawi al-kharraju bid-dhaman. Al-kharraju bid-dhaman. Al-kharraju utawi apa faedahe mabek ngono ya. Al-kharraju utawi faedahe mabek ai az-zaidah minal mabek. Az-zaidah al-faid kan faedah. Faedah kan ono sing muttasilah, ono sing munfasilah. Kharraj ini adalah faedah yang munfasilah. Kharraj adalah faedah yang munfasilah. Iku bid-dhamani kelawan doman. Iku bid-dhamani kelawan doman. Ai al-ghunmu bil ghurmi. Keuntungan itu bil ghurmi. Ai al-ghunmu maksudnya al-kharaj bid-dhaman. Ai al-ghunmu tegese utawi keuntungan iku bil ghurmi kelawan apa? Kelawan apa jenenge apa tanggungan utawa ngijoli. Maksudnya ngene. Ghurm maknane kerugian bil ghurmi ku kelawan kerugian ngono ae. Kelawan kerugian. Li anna hadzal hadis kalau temen sutune iki hadis iku ya ja'alu datiake apa hadis al-ghullata ing apa jenenge ghullah. Ing apa jenenge ya faedah hasil ya. Ghullah ini ya faedah tambahan atau hasil dari hayawan, hasil dari apa namanya pepohonan, ini ulah dadi ake milkan ing milik hak milik liman kedue wong takun kang ana apa al-ainu ain al-madmunatu apa al-ainu ain iku al-madmunatu kang ditanggung takun al-ain al-madmunah iku fi milkihi ing dalem milike man. Takun ain al-madmunah iku fi milkihi ing dalem milike man. Maksudnya gini kan. Al-kharaj bid-dhaman. Al-kharaj bid-dhaman. Maksudnya seperti itu. Jadi faedah atau hasil-hasil dari mabek yang sampean beli ini adalah hak milik sampean meskipun toh nantinya mabek yang sampean beli ini akan kembalikan kepada pemiliknya. Sampean kembalikan kepada pemiliknya. Gini contohnya. Al-kharaj teman. Misalkan sampean beli apa namanya? Beli tanah plus apa namanya? Beli tanah plus apa? Apa namanya? Pepohonan yang ada di tanah tersebut. Di dalam pepohonan itu ada buah-buahan banyak. Lah, setelah sampean beli buah-buahannya ini sampean apa? Sampean manfaatkan, sampean ambil, sampean makan.
Nah, akan tetapi setelah itu ternyata tanahnya ini adalah tanah yang bermasalah, ada aib lah. Tanah yang bermasalah ada aib, seperti itu. Akhirnya apa? Sampean kembalikan tanah ini yang sampean sudah sampean beli kepada pembelinya, kepada apa? Pemiliknya, kepada penjualnya. Nah, ini tanah sudah sampean manfaatkan, buahnya sudah sampean gunakan. Nah sekarang tanah apa? Tanah sampean mau kembalikan lagi. Ini penjual yang punya tanah tadi ini berhak nggak menuntut ganti rugi atas buah-buahan yang sudah sampean makan, yang sampean makan tadi. Dikatakan al-kharaj itu tidak berhak minta doman. Kenapa? Karena karena apa? Sampean ketika memanfaatkan barang itu, memanfaatkan buah itu, memakan buah itu, ini statusnya ketika ketika tanah itu dalam doman sampean, dalam kekuasaan sampean, dalam hak milik sampean. Nah, seperti itu. Ini dikatakan al-ghurmu bil ghurmi, al-kharaj bid doman, seperti itu. Wal haqqu tawi haq iku anna tarkal hanafiyah lil amal bi hadzal hadis laisa bi sababil qadhi fi sahabi wa innama li sababin akhar kattirabil hadis aw naskhi aw tu'filatihi. Wal haqqu tawi kang bener iku anna tarkal hanafiyah temen sutune oleh ninggalno hanafiyah lil amali maring ngamal bi hadzal hadis kelawan iki hadis iku laisa ora ana apa tarkul hanafiyah ora ana iku bisa babil qadhi kelawan sebab cacat fi sahabi ing dalam sahabat. Bukan karena mencacat atau cacat di dalam sahabat yang meriwayatkan, bukan. Wa inna ma'ali asbabin angin wastine krono pira-pira sebab ukhra kang oleh. Contone katirabil hadis koyok poyang-payangi hadis, tidak konsisten hadis ini. Nah, poyang-payang lah. Au naskhi utawa naskhi hadis au dha'fihi utawa apa sih hadis ladhi ing dalam munggui Hanafiyah titik. Itu hanya. Jadi Hanafiyah syaratnya 3, alla yakuna mawdu'ul hadis mimma ta'umu bihil balwa, alla ya'mal ar-rawi bi khilafi ma yarwihi. Yang ketiga adalah syaratnya alla yakuna al-hadis mukhalifan lil qiyas. Wastaratu lan nyaratake sinten al-Imam Malik lil amali maring amal bi khabaril wahid kelawan khabar wahid alla yakuna ing yen to ora ana apa al-khabaru iku mukhalifan nulayani li amali ahli Madinah maring amali ahli Madinah. Sitok-tok syaratnya kalau indal Hanafiyah, indal Malikiyah. Pokoknya khabar wahid tidak bertentangan dengan amali ahli Madinah. Gini kok ngono li anna amal ahli Madinah krontem setune amali ahli Madinah iku bimanzilati riwayatihim. Baleni. Iya benar. Khabar. Oleh anak amal ahli Madinah kalau temen setune ngamali ahli Madinah iku bimanzilati riwayatihim kelawan manggoni riwayate ahli Madinah anir Rasuli saking Rasulullah SAW. Karena menurut Imam Malik amalnya ahli Madinah itu seperti halnya riwayatnya ahli Madinah langsung dari Rasul. Artinya ketika ahli Madinah ini mengamalkan suatu amalan, berarti secara tidak langsung itu seperti halnya mereka meriwayatkan langsung dari Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi pernah hidup di kota Madinah dan bertemu dengan para sahabat bertemu dengan Rasul. Tabi'in, kemudian sahabat bertemu setelah itu dengan tabi'in. Ya, tabi'in bertemu dengan tabi'in. Lah kalau ini amal sudah dilakukan oleh para ahli Madinah turun-temurun, berarti secara tidak langsung amal itu diriwayatkan langsung dari Kanjeng Nabi. Wa riwayatul jamaah lan utawi riwayati jamaah iku ahaqqu luweh ngahaki bil amali kelawan den amalake biha kelawan riwayah min riwayatil fardhi katimbang saking riwayate wong siji. Jamaah wong akeh, riwayate wong akeh, ceritane wong akeh tentu lebih berhak untuk diamalkan daripada cerita 1-2 orang saja. Liza krono are
iki alla yakun al khabar mukhalifan li amali ahli Madinah lam ya'malu orang ngamalake sapa Malikiyah bi hadisi khiyaril majlis kelawan hadis khiyar majlis apa al-aqidani fil khiyar ma lam yaftariqa al-aqidani fil khiyari ma lam yaftariqa ya hadisnya kau gamakol seperti itu. Ini tidak diamalkan oleh Malikiyah. Di mazhab Maliki tidak ada khiyar majlis itu. Kenapa? Karena hadisnya ini bertentangan dengan ijma'nya ahli Madinah. Li mukhalafatihi krono nulayani nih hadis khiyar majlis bertentangan dengan apa? Ijma' ahli Madinah, ijma'i ahli Madinah. Nah, seperti itu. Kalau menurut kita kan ada khiyar majlis itu ada. Khiyar majlis ada menurut Syafi'i. Wastarata lan nyaratake sinten al-Imam Syafi'i arba'at syurutin ing papat pira-pira syarat liqabuli akhbaril ahadi apa jenenge keduwe nerimo pira-pira khabar ahad wahya utawi syurutul wahya utawi arba'atu syurut ayyakun rawi siqatan fi dini shadiqan iku ayyakun yen ana sapa rawi prawine iku siqatan kang siqah iku sikotan kang sikoh fi dinihi ing dalam agamane rawi shadiqon tur iku jujur agilan tur kang anduni akal. Maksudnya anduni akal apa? Dia paham akilan ya, paham lima maring perkara hadisu kang nyeritakake sapa rawi. Fahiman tur kang paham lahu maring ma yuhaddisu dhabiton tur kang apal lima maring perkara yarwi kang ngriwayatake sapa rawi hu ing ma. Wah, syaratnya ya oke. Pertama siqah fi dinihi akilan lima yuhaddisu fahiman lahu dhabiton lahu wa ghairu mukhalifin wa ghairu mukhalif lan kang ora nulayani li hadisi ahli ilmi maring hadisi ahlul ilm. Titik. Wa mafadu hadhihi surut adamu qabulil hadis al-mursal. Wala mistarid al-imam wa mufadu hadis suruti lan utawi tujuane iki pira-pira syarat iku adamu qabulil hadis ora nerimo hadis al mursal kang mursal. Fahiman lahu dhabitun lima yarwi ghairu mukhalifin hadis al-ilmi. Wala mistari lan ora nyaratake sinten Imam Ahmad fil amali ing dalam ngamal bi khabaril wahid kelawan khabar wahid illa sihhatus sanad angin sai sanad ka Syafi'i ko Imam Syafi'i lakinnahu tetap tapi ne teman sutuhune